Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 49 ka naˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ geh lo uˉ peunˍ tuˬ ve juˇ fuiˍ taˍ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laꞈ shawˍ yuˬ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ leh Taˍmaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ lanˇ htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh leuˆ yuˬ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'o Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi a shu le? Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Diˉnaˆ meh ve. Awˬ miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh lo maˇ muiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ nyi ma hpehꞈ ve Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh, maˇ muiˬ leh suhˍ hk'awꞈ muiˬ-a leh awˬ miˇ ma g'a ve chi Raˍhkeˍlaˆ maˇ heˆ, awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Leˉaˍ hpehꞈ ve law le. Leˉaˍ hpehꞈ ve chi pa taw Yaˍkoˆ chi Leˉaˍ htaꞈ maˇ haꞈ haiˬ te heuˆ-a ve. Yaꞈ taw Leˉaˍ chi Yaˍkoˆ haꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo Leˉaˍ geh ve yaˇ paˍ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi Yuˇdaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ ve yaˇ uiˍ htaꞈ, Ruˇbeˍ htaꞈ Yaˍkoˆ chi yawˇ ve yaˇ uiˍ hpehꞈ leh uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ Yaˍkoˆ ve yaˇ uiˍ Ruˇbeˍ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw Leˉaˍ ve yaˇ Yuˇdaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chaw Leˉaˍ ve yaˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Leˉaˍ ve yaˇ naˍ baꞈ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chaw chaw daꞈ laˇ chaw haiˬ laˇ k'oˆ k'o nyi k'o, Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chaw chaw daꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ leh Taˍmaˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chi awˬ hk'aw leh awˬ miˇ ma buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yaˇ shehˆ g'aˇ paw la ve yoˬ. Eˇraˆ leh Awˉnaˍ leh Sheˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇraˆ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Taˍmaˍ tehꞈ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve yoˬ le. Hkaˍnanˍ neˇ chaw Taˍmaˍ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Eˇraˆ chi, Yuˇdaꞈ ve yaˇ paˍ Eˇraˆ chi heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇraˆ chi awˬ hk'aw leh haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw Eˇraˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. K'o Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hk'aˇ awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ viˉ paˍ awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ maˇ cawˬ aˉ htaˇ suh k'o, awˬ nyi paˍ chi awˬ viˉ paˍ ve miˇ ma heuˆ leh yaˇ g'a cawˬ la piˇ ve. Yaˇ oˇ ve chaw yawˇ yaˇ maˇ hpehꞈ, awˬ viˉ paˍ ve yaˇ g'a shawˍ ve, awˬ viˉ paˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ g'a te ve. Eˇraˆ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ htaˇ, Awˉnaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ viˉ paˍ miˇ ma Taˍmaˍ htaꞈ g'a heuˆ ve yoˬ. Taˍmaˍ htaꞈ g'a heuˆ ve k'o, Taˍmaˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh teˇ geh k'awꞈ zuhꞈ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ paw la ve yaˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Awˉnaˍ yawˇ yaˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Eˇraˆ ve yaˇ ca hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ heuˆ a ve kaꞈ ngaˬ ve yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, ngaˬ teˇ geh chehˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ g'uiˬ maˇ keu piˇ ceˇ. Oˇ g'a ve yaˇ maˇ cawˬ tuˬ te ve, oˇ hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ leh Awˉnaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Ciˍ yaˍ piˇ leh tiˇ pehˍ piˇ ve. Yaꞈ taw, Eˇraˆ ve miˇ ma awˬ nyi paˍ Awˉnaˍ heuˆ ve, Awˉnaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ suh ve pa taw, teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ paˍ leh Sheˍlaˆ maˇ heuˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Sheˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh k'o k'awꞈ suh la ve chi htaꞈ Yaˍkoˆ chi shiˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma yawˇ beˬ ve, Sheˍlaˆ maˇ uiˍ sheˍ ve pa taw, nawˬ nawˬ pa nawˬ e geh k'oꞈ leh ca jehˇ a taꞈ Yaˍkoˆ piˇ leh heˍ baˬ piˇ awˬ lawn k'o maˇ heuˆ tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ. K'o Taˍmaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ pa geh k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chi yawˇ ve yaˇ paˍ Sheˍlaˆ htaꞈ le awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ tcuh ve kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Yuˇdaꞈ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma suh ve kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ hk'aw leh, Yuˇdaꞈ chi yawˇ awˬ miˇ ma suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ maˬ naˆ venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo yawˬ mvuh nuˆ kuiˬ lo k'ai tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ Taˍmaˍ chi g'a shiˍ leh, mehˇchawˇma ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, meh maˍ laˇ hk'a shuˍ te veuˬ leh oˉ k'oˍ mehˆ hpfuhˆ hoˆ a leh, oˇ teˇ maˬ naˆ venˇ hk'aw loꞈ e ve yaꞈ k'aw beuˆ lo meh maˍ laˇ hk'a shuˍ ca te chehˇ taˍ ve. K'o mehˇchawˇpaˍ hpehꞈ gehˇ ve Yuˇdaꞈ chi ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ chi ve kaꞈ teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo meh maˍ laˉ tehꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ awˬ hk'aˉ k'awꞈ jehˬ ve, awˬ hk'aˉ k'awꞈ jehˬ leh a, teˇ geh zuhꞈ tuˬ k'oˆ chaw piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le k'o, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh piˇ laˇ k'oˆ ve k'o, aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ yawˇ geh laꞈ hk'aˉ maˇ cawˬ. Zuhꞈ awˬ zuhꞈ oˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve k'awˍ peˍ caˆ le, yawˇ ve k'awˍ peˍ hpaˉ ceꞈ caˆ leh yawˇ ve Yuˇdaꞈ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve htaꞈ shaˉ hkiˆ te leh teh haˉ piˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve geh k'o, meh maˍ laˉ chi ve geh teh haˉ piˇ ve. Chi ngaˬ teˇ pawˆ yawˇ aˉ cheꞈ ehˉ yuˬ e laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, aˉ cheꞈ ehˉ chi htaꞈ meh maˍ laˉ piˇ a k'o, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ leh yawˇ ve k'awˍ peˍ hpaˉ ceꞈ caˆ chi Yuˇdaꞈ htaꞈ g'a k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, oˇ hk'e te aˉ leh yaˇ miˇ ma geh chi zuhꞈ aˉ leh yawˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ maˍ naˆ ve hk'aw lo k'awꞈ laˬ leh yawˇ yuˬ aˉ cheꞈ ehˉ yuˬ laˇ leh chi ve ca k'awꞈ pa yuˬ a te ve naˇ, meh maˍ laˉ oˇ ve maˇ moˍ. Chaw zuhꞈ miˉ hpeꞈ lo chehˇ meh maˍ laˉ chi hk'awꞈ k'ai le k'o, ngaˬ hui teˇ maˍ naˆ venˇ ve miˉ hpeꞈ meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ piˇ htaˇ, ca te maˇ g'a le. Chi pa taw ca te maˇ g'a pa taw Yuˇdaꞈ kaꞈ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma taˍ maˍ chi awˬ pa e geh k'oꞈ e tcuh ve yaˇ hu ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ chi deˆ g'a kaˇ ve. Oˇ hk'e g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ k'ai leh, chi ve htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon Yuˇdaꞈ chi te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ maˍ chi ngaˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, a shu le k'oˆ na htaˇ, Choˬ e, ngaˬ ve chi ve yaˇ ehˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, juˇ fuiˍ taˍ chi ve leh hpaˉ ceꞈ chi ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ a htaˇ, po htawˇ Yuˇdaꞈ oˉ k'oˍ lonˉ chi hui k'ai ve htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ mehˇchawˇ paˍ hpehꞈ a ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ maˍ naˆ ve lo k'ai leh oˇ meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ geh ca zuhꞈ aˉ ve te ve, oˇ ve meh maˍ laˉ maˇ heˆ law, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma taˍ maˍ law. Yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma taˍ maˍ chi yawˇ ve yaˇ paˍ Seˍlaˆ htaꞈ maˇ heuˆ tcuh piˇ pa taw, yawˇ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ puˍ geh awˬ k'awehꞈ te leh chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ kaꞈ taˍ maˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ leh taˍ maˍ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ paw la taˍ ve le. Yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ hu taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ hu taˍ ve chi, yaˇ paw yaˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ chi awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la leh laꞈ sheh cheh tawˆ la ve ceˇ. Chi pa awˉ lawˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ sheh aˉ caˆ hkeh ehˉ nyiˇ hpeh tiꞈ a piˇ ve, laꞈ sheh chi k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ sheˍ ceˇ k'oˆ ma, g'awˬ hk'awꞈ sheˍ leh teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve htaꞈ Hpaˍrehˆ tehꞈ meh piˇ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la ve chi laꞈ sheh teˇ naˬ htaˇ laꞈ sheh chi peuˬ aˉ ve chaw yawˇ chi Yeˍraˆ tehꞈ meh ve, yawˇ laꞈ sheh hk'aw aˉ hkeh nyiˇ hpeh tcuhꞈ ve. Chi pa taw leh, aˉ hkeh nyiˇ hpeh tcuhꞈ ve chi awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la cawˇ kaꞈ maˇ tawˆ la hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw leh, awˉ lawˉ peuˇ paw tawˆ la ve Hpaˍrehˆ k'oˆ ve awˬ hk'eun htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh Meˍsiˉyaꞈ k'awꞈ paw la tuˬ ve, Daˍviˆ paw la tuˬ ve maˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ hk'eun chi awˬ Yuˇdaꞈ peuˬ a k'o Yuˇdaꞈ ve yaˇ paˍ Hpaˍrehˆ, Hpaˍrehˆ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'e te paw la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ uiˍ maˇ heˆ ve Yuˇdaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ g'a leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 ma ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yaˍkoˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh yawˇ suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ geh lo uˉ peunˍ tuˬ ve juˇ fuiˍ taˍ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw Sawˉluꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ le k'o, Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ jawˇmawˇ te ve teˇ pawˆ tiˉ g'a te aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve hk'a shuˍ shuˍ, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo teˇ co peuˬ teˇ caˉ choˬ kaˬ lo piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laꞈ shawˍ yuˬ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh laꞈ shawˍ yuˬ k'ai piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi shi lawˇ baˬ mvuhˇ raˬ yuˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve. K'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ htaꞈ, Yuˇdaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve lehˬ, Awˬ pa bon naꞈ ve bon naꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 75% le, 75%, 100 pun k'o 75 pun lehˬ biˇ la ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ chi yawˇ yaˇ paˍ uiˍ Ruˇbeˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e le ve kanˇ paˆ maˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh, Yaˍkoˆ chi Yuˇdaꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yuˇdaꞈ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liˇ-aˍ lehˬ, yawˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ awˬ hpawˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh Yuˇdaꞈ tehꞈ meh piˇ ve hk'e le. Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'o, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw chiˇ mvuh ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ Yuˇdaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 50 awˬ tehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 5 teˇ chi 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ G'uiˬsha chi chiˇ mvuh ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Taˍmaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chaw Taˍmaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca keu taˍ ve le k'oˆ kaꞈ na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma Leˉaˍ yawˇ heuˆ-a ve awˬ miˇ ma yawˇ maˇ haꞈ, maˇ haꞈ piˇ. Yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ paw piˇ kaꞈ maˇ haꞈ piˇ. Chi pa taw Leˉaˍ chi awˬ hk'aw leh yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ meh piˇ ve. Chi pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve Leˉaˍ hpawˇ lo chehˇ leh, Leˉaˍ ve yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ kaˬ lo Leˉaˍ ve yaˇ Yuˇdaꞈ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, Yuˇdaꞈ chi ve kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'awꞈ te ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ miˇ ma awˬ hkuiˉ ma hk'aw lo yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, yawˇ awˬ yaˇ kaꞈ maˇ heuˆ tcuh laˇ. Awˬ liˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ heuˆ tcuh laˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Taˍmaˍ chi awˬ hk'aw leh, awˬ lehˉ k'awehꞈ te leh awˬ puˍ geh k'awꞈ chehˇ leh yaˇ k'awꞈ g'a tuˬ te ve k'oˆ ve chaw Taˍmaˍ hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, Leˉaˍ hk'e le G'uiˬsha chiˇ mvuh-a. Taˍmaˍ hk'e le daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ ca, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve chaw hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Taˍmaˍ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve Taˍmaˍ ve yaˇ Hpaˍrehˆ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh Daˍviˆ ve awˬ hk'eun, Daˍviˆ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun hk'aw lo G'uiˬsha keu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve, shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ leh, yawˇ huˉ yeˬ taˍ ve yoˬ, kanˉ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ chehˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ te ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Leˉaˍ g'a hkanˍ ve chi maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ htaꞈ paw la piˇ la leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve hk'a shuˍ, Taˍmaˍ g'a hkanˍ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Taˍmaˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Meˍsiˉyaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ lehˬ, Taˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ maˇ nyi sha, Taˍmaˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ haiˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ maˇ daꞈ, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ca te la ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tawˆ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, Taˍmaˍ g'a hkanˍ ve awˬ lawn hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, g'a ponˬ taˉ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, awˬ shawˉ mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve neˇ haiˬ va htawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, teˇ nyi ma dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma k'ai tuˬ yaꞈ k'aw gu taˍ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ toˇ hpehꞈ yiˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve zuhꞈ mvuhˇ nawˉ leh cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e, haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ te leh mehˆ meuˉ naˆ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ biˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve hkaoˍmonˇ maˍ naˆ shiˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha caꞈ piˇ taw piˇ ve hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ ha co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ bon, ca shiˉ dawˬ shiˉ ca tiꞈ dawˬ tiꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ ve, g'a veuꞈ g'a deh puiˉ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, g'a hu g'a haꞈ shaˉ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ceh tiˉ biˇ lawꞈ maˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca liꞈ henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, yawˇ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaꞈ la ve, yawˇ ve k'awˇ jawˇ htaꞈ lo kaꞈ tehꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh